Kasus kekerasan pada anak wan perempuan di Banjarmasin terus mengalami peningkatan. Kasus kekerasan terhadap anak saban tahunnya mengalami peningkatan, terutama di masa pandemi COVID-19 ini. Warga mengalami kelumpuhan ekonomi nang sangat luar biasa, sehingga berimbas pada kasus kekerasan nang terus meningkat. Pemirsa, berikut habar nang selengkapnya. Kasus kekerasan pada anak wan babinian di Banjarmasin terus mengalami peningkatan. Sampai Juni 2021 tercatat sekitar 55 kasus aduan, sedangkan kasus kekerasan terhadap anak wan babinian pada tahun 2020 sebanyak 77 kasus aduan. Kepala Dinas Pemberdayaan Perempuan wan Perlindungan Anak Banjarmasin Iwan Fitriadi wayah ditakuni Prima TV tengah hari Jumat 23 Juli 2021 madahkan, kasus kekerasan terhadap anak saban tahunnya mengalami peningkatan, terutama di masa pandemi COVID-19 ini. Warga mengalami kelumpuhan ekonomi nang sangat luar biasa, sehingga berimbas pada kasus kekerasan nang terus meningkat. Iwan Fitriadi menyatakan, sebanyak 77 kasus kekerasan terhadap anak wan babinian semenjak tahun 2020 telah ditangani wan diselesaikan oleh Pusat Pelayanan Terpadu Pemberdayaan Perempuan wan Anak di bawah Dinas Pemberdayaan Perempuan wan Perlindungan Anak Banjarmasin. Sementara di tahun 2021 telah diselesaikan dua kasus wan ada dua kasus lainnya dirujuk ke tingkat Provinsi Kalimantan Selatan lantaran berada di luar Banjarmasin. Kemudian ada sembilan kasus nang masih berjalan dari total 13 laporan hingga bulan Februari 2021. Kekerasan terhadap anak itu seperti yang saya sampaikan, apa namanya, beberapa waktu yang lalu, sama di seluruh Indonesia ada peningkatan terus, ada peningkatan di masa pandemi atau sebelum pandemi. Kekerasan itu niscaya atau memang, apa namanya, sama persis dengan di seluruh Indonesia, pasti ada peningkatan. Tapi saya berulang-ulang menyampaikan bahwa peningkatan kasus kekerasan yang dilaporkan ke dinas kami, Dinas P3A, itu bisa dilihat dari dua sisi. Yang pertama, sisi negatifnya ya pasti kan kita prihatin terus saja terjadi kekerasan terhadap anak. Itu sisi negatifnya. Nah, yang sisi positifnya ada sebenarnya ketika laporan ke kami itu bertambah banyak terus setiap tahun. Apa posisi anunya, apa namanya, positifnya? Positifnya adalah masyarakat semakin percaya untuk melapor, semakin peduli untuk melapor ke kami. Itu intinya. Karena kekerasan terhadap anak, termasuk perempuan, itu lebih dikenal seperti fenomena gunung es. Yang dilaporkan misalnya ada 10 yang terjadi di masyarakat, biasanya lebih dari itu, tetapi tidak dilaporkan.